Zapraszam Was dzisiaj na spotkanie z lekturą. Przed nami książka pod tytułem Jak Wojtek został strażakiem. Autorem jest Czesław Janczarski. Lasem, łąką, polem biegną kręte dróżki. Zawiodą nas one do wsi Kozie Różki. Ta wioska od dawna w okolicy słynie ze straży pożarnej, najdzielniejszej w gminie. Mają tu strażacy samochód czerwony, na szerokich kołach czarne lśnią opony. Mają sprzęt strażacki, bogaty, nieskąpy, drabiny, gaśnice, sikawki i pompy. Wszystko zawsze działa, sprawnie jak należy, a strażacy tutaj to sam kwiat młodzieży. Zgrabni, silni, młodzi, opaleni chłopcy, dumni są z nich swoi, a chwalą ich obcy. Każdy z nich ma mundur, toporek ze stali i hełm, w którym słońce złotą świeczkę pali. W środku wioski stoi dom, nie byle jaki, strażacka remiza. Napis tam jest taki: Ochotnicza Straż Pożarna we wsi Kozie Różki. Bije dzwon na alarm, już spieszą strażacy. Czasem w nocy ze snu, czasem w dzień od pracy. Słychać warkot z dala, patrzy wioska cała. Mknie samochód straży jak czerwona strzała. Na pomoc, ile sił w motorze. Kto lepiej niż strażak w nieszczęściu pomoże? Nasza straż jest pierwsza, choćby szmat był drogi. Pryska woda z węża, syczy żar i ogień. Gaśnie groźny pożar, dym ku ziemi gnie się. To straż z kozich różków ludziom pomoc niesie. Strażacy nie tylko są pierwsi przy pracy, wesoło się bawić umieją strażacy. W strażackiej remizie wieczorem, w sobotę, lśni klarnet srebrzysty, puzony lśnią złote. Harmonia zawodzi wesoło lub rzewnie, a skrzypce piskliwe wtórują jej śpiewnie. I talerz o talerz uderza znienacka. Nie lubi próżnować orkiestra strażacka. Dziewczętom warkocze fruwają nad głową, gdy bęben takt walca wybija miarowo. Starszyzna się cieszy, przygładza wąsiska i starsi na tańce popatrzeć chcą z bliska. Tuż, tuż przy orkiestrze siadł Wojtek na ławie, przygląda się bacznie strażackiej zabawie. I patrzy na puzon, na złote talerze i oczy z podziwu otwiera najszerzej. Hej, strażacy, ochotnicy, znani w całej okolicy! Oto mały Wojtek marzy, żeby z wami służyć w straży. Chciałbym gasić z wami ogień, nieść ratunek, nie znać trwogi. Myśli o tym w dzień, a nocą śni o hełmach, co się złocą. Poradzili więc Wojtkowi weseli strażacy, żeby poszedł do kowala. Kowal Bonifacy jest tu komendantem strażackiej drużyny. Serce złote, dusza szczera, chociaż groźny z miny. Kowal wąsa kręci. Cenię twoje chęci. Palec wzniósł do góry, patrzy na chłopaka. Jeszcześ mi za mały smyku na strażaka. Rusza kowal wąsem, a wąs miał jak wiecha. Będziesz w straży, gdy się z Wojtka przemienisz w Wojciecha.
Wraca Wojtek do domu. Idzie dróżką znajomą. Nic go teraz nie cieszy. Nawet książka i zeszyt. Las nie nęci go. Rzeka. Od zabawy ucieka. Gdy zasypia, tak myśli. Niech mi w nocy się przyśni wóz strażacki i jeszcze, że gram pięknie w orkiestrze. Jasny księżyc lśni z dala, srebro w szybach zapala i blask rzuca na ścianę. Usnął Wojtek nad ranem. Już minęła nocka krótka, niebo jest jak niezabudka modre. Nocą do świtania wietrzyk chmury porozganiał. Staw lśni z dala taflą gładką, lata motyl nad rabatką. Szpak zakwizdał na jabłoni, stroi skrzypki polny konik. Będzie pewno grał mazurki, rad, że niebo jest bez chmurki. Kozie różki tętnią gwarem, słychać terkot trzech żniwiarek. Traktor warczy za zakrętem, żniwa, żniwa rozpoczęte. Poszli w pole starsi, młodzież. Wojtek został sam w zagrodzie. Wiatr szeleści na jabłoni, uciął piosnkę polny konik. Skrył się motyl pawiooki, już na niebie są obłoki. Gdzieś zza lasu, zza dębiny płyną bury, biały, siny. Ten jak żagiel, ten jak wata, tamten znów jak gęsi odłata. Wiatr je pędzi, płyną lekko, wtem zagrzmiało niedaleko. Okolicą echo dudni, będzie burza przed południem. Błyskawice tną jak baty, aż drżą szyby w oknach chaty. Siedzi Wojtek w oknie, patrzy, jak świat moknie. Wtem huk! Czy to świat się wali? Pożar! Pożar! Dom się pali! Echo grzmotem odpowiada. Piorun trafił w dom sąsiada. Już ogień na strzechę wdziera się zdradziecko. Naraz słyszy Wojtek, w izbie płacze dziecko. To w płonącym domu w łóżeczku z wikliny obudził się Henio, sąsiadowy synek. Ani jednej chwili nie ma do stracenia. Brzdęk, wybita szyba. Wyniósł Wojtek Henia. Trzeszczą suche belki. Pułap w izbie płonie. Teraz do remizy. Wojtek jest przy dzwonie. Bim, bam! Na ratunek! Bije dzwon na alarm. Żniwiarze głos dzwonu usłyszeli z dala. Już biegną strażacy. Przerwana robota. Samochód z remizy wyskoczył przez wrota. I warczy, i pędzi, aż pył bije w oczy. A Wojtek wciąż dzwoni. Ratunku, pomocy! Pożar ugaszony. Dzielni są strażacy. Kto dzwonił na alarm? Pyta Bonifacy. I pytają ludzie, kto małego Henia wyniósł w czasie burzy z dymu i płomienia? To Wojtek! To Wojtek! Ktoś nagle zawołał. Otoczyli ludzie Wojtusia dokoła. Ściskają mu ręce. Wołają, niech żyje! Serduszko Wojtusia radośnie dziś bije. Ujrzał Wojtka z dala sam komendant straży. Podchodzi do chłopca z uśmiechem na twarzy. Ściska dłoń, wąs gładzi, a wąs miał jak wiecha. Czyn ten z ciebie, Wojtku, przemienił w Wojciecha. Niech się wszyscy wkoło dowiedzą dziś o tym. Czeka cię nagroda, hełm strażacki złoty. Będziesz, Wojtku, służył w ochotniczej straży i pojedziesz z nami, gdy pożar się zdarzy. Błyszczy rosa na listkach, cyka świerszcz ze ścierniska. Odpłynęły już chmury, drzewo rzuca cień bury.
Wraca Wojtek do domu, idzie dróżką znajomą, jest wesoły, szczęśliwy, strażak ze mnie prawdziwy. Spójrzcie, pędzi drogą, straży oddział chwacki. Wojtek jedzie pierwszy, gra sygnał strażacki. Pędzi straż pożarna przez drogi i dróżki, wybiegają z domów całe kozie różki. Wojtek, strażak, siedzi tuż przy Bonifacym. Patrzcie, patrzcie ludzie, to nasi strażacy. Spieszą na ratunek, uciekajmy z drogi. Niech żyją strażacy, co nie znają trwogi.